Wel, Cwm Rhondda. Ac ar yn ffordd yma heddiw, dallwn ni ddim peidio a meddwl am y corameibion a'r cora merched disglar sydd wedi dod o'r cwm yma. A hefyd, am yr hen emyn o'n adnabyddus honno sydd bellach yn rhan o gynhysgaeth bob un ohono ni. Hefo dyfodiad y chwildro diwydiannol, mi heidiodd pobl at ei gilydd yn gymdeithasau bach cynnas clos. A lle bynnag y digwyddodd hynny, dydwch yr holl hanner Rhugog, neu yn ardalodd y chwareli Llechi, neu yng Nghwm Tawe, neu yma yng Nghwm Parc, wel mi flagurodd na ddiwylliant grymus gwerinol i naws yn rhoi pwyslais mawr ar gerddoriaeth. A'r rhan o hynna i gyd oedd yr angen yma deimlwyd gan bobl am gael dullia newydd o ddysgu darllen cerddoriaeth. Dullia haws o lawar na'r hen rai. Rwan tua 30 a 40 ganrif ddiwetha, canu unsain oedd canu crefyddol Cymru, a hwnnw yn ôl bob golwg yn drychu nebus iawn o isel i safon. Ond hefo twf cymlyn o fneilltuaeth a chodi capeli ym mhob rhan o Gymru, cannoedd ohonyn nhw, mi ddatblygodd na'n gyflym iawn draddodiad cerddorol o ganu cynulleidfaol a chanu corawl y gallwn ni fod yn falch ohono fo. Ac wrth gwrs, yr oedd yr emyn dôn yn sylfaenol i'r traddodiad hwnnw.